Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi Beddemma, ɣer srid akini ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan tameddit akini dinna di tmurt n l'Angola, di la capitale Luanda, deg unnar 11 novembre n Luanda, anda tarbaɛt n la JSK tuɣal-d s yiwet tneqqiḍt ilmend temliliyin la phase des groupes, d ayen i ara d-yerren asirem ladɣa i yimsebɣiyen n la JSK, imi tessaweḍ tewwi-d akkagi yiwet tneqqiḍt dihina. Akken teẓram, la JSK tamezwarut acḥal ayakini tban teḍɛef, donc imi d-tuɣal akka s tneqqiḍt, d ayen yessefraḥen, bien sûr. U diɣenni, imi ara nẓer tarbaɛt akini, Petro Athletic Luanda, d yiwet terbaɛt iǧehden, ladɣa di tmurt-is, tura anda nniḍen ur neẓri ara, mi di tmurt-is teǧhed, imi attan teṭṭef amkan wis sin deg mi tebda tilɣuɣa dihina di tmurt n l'Angola, teṭṭef amkan wis sin, u diɣenni tettawi-d aṭas n yiswiyen, donc 28 buts inscrits en 15 matchs n l'Angola. Ṣṣut-agi, le retour d'écoute-agi-ni. Donc la JSK tewwi-d tineqqiḍt sihina, xas ur d-tewwi iswiyen, meɛna au moins tewwi-d match nul, d ayen ara s-ifken lweqt diɣenni ad theggi iman-is i temliliyin i d-itteddun zdat Wydad Casablanca ass n 17 furar akini, akk diɣenni timliliyin n uḥric wis sin n telɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Iban-d akkagi, quand même, tarbaɛt n la JSK ass-akini turar, grosso modo, nned ɣer nned d terbaɛt tamxaṣemt-ines, Petro Athletic Luanda. Donc, d acu ara d-nini, ad d-nefk kan akka une fiche technique à peu près, d acu, anwa yuraren, anwa ur yuraren ara. Ad nebdu tamezwarut, d takini d tarbaɛt i d-ikecmen ɣer wennar, akka d-tettwalim dakini, sersen-d drapeau n Lezzayer, bien sûr, c'est des représentants n tmurt n Lezzayer, voilà. Wid i d-yekkan d wikini deg uḥric amenzu, surtout 11 entrants, akken s-neqqar, 11 i d-ikecmen ɣer wennar: Mijadel, Geṭṭal, Crayṭiya, Suyad, Buḥekkak, Uld Ḥemmu, Buxencuc, Ben Yusef, Buɛaliya, Mwaki akked Gennina. Ad nerr diɣen lwelha belli s la tenue-yakini i yersa Suyad, capitaine d'équipe, s takini i s-id-kecmen ɣer wennar. Deg uḥric wis sin, Milud Ḥemdi, asleɣmay n la JSK, yeskcem-d Ben Zayed deg umkan n Uld Ḥemmu di dqiqa tis 46, Watara di dqiqa, yeskcem-it deg umkan n Buɛaliya di dqiqa tis 66, Gemrud yeskcem-it-id deg umkan n Buxencuc di dqiqa tis 74, Zerdum, mačči Zeddum akka t-id-ketbeɣ dihin, surfet-iyi, ilaq ad t-id-rectifier, bien sûr, il faut rectifier. Donc, Zerdum, surfet-iyi dqiqa, Zerdum, voilà, c'est rectifié. Zerdum, donc, netta yekcem-d deg umkan n Genina di dqiqa tis 88. Dagi yettbin-d tteswira n Mwaki, aṭas n wid i d-yennan belli Mwaki ass-akini ur yurar akken iwata, ur yexdim ara leqdic ameqqran. Lweqt ideg aṭas n wid i d-yennan belli di les réseaux, wid i d-yuqmen, i d-yewwin awal ɣef les réactions, les fans, aṭas n wid i d-yennan ass-agi Mwaki ur yurar akken iwata. U diɣenni rran-d lwelha diɣenni imsebɣiyen n la JSK ɣer Mejadel, donc Mejadel i d-nnan, surfet-iyi, yurar akken lɛali, yeṭṭef-d yiwen ubalun yetteddu niqal ad iḍur yis la JSK. Donc voilà d acu ara d-iniɣ kan bac ad nxebber belli la JSK akked Petro Athletic Luanda xedment ulac ar ulac ass-akini. D yiwet temlilit ad d-nini teṣɛeb, teṣɛeb sur plusieurs facettes. Tamezwarut, yeḥma lḥal dihina, tella nnda, neɣ amek ad as-nsemmi nnda, normalement d tasemmaḍt, d aynat, d l'humidité, l'humidité tuli s waṭas. U diɣenni ḍrant-d kra n les manœuvres deg umkan, teffeɣ-d yiwet la vidéo anda nwala imḍebbren n la JSK, surtout wid i d-iḥeḍren deg umkan, imi tteddun ad ffɣen di usensi i yellan, pourtant c'est un 5 étoiles neɣ, le bus yettwabloqué waḥed n 30 dqayeq bac ur ttawḍen ara zik ɣer unnar pour les échauffements, et cetera. Donc, nwala Ayt Ṭaher yettazzal akkenni, yeccetkay en quelque sorte, nesla-as yeqqar c'est pas correct, yiwet la vidéo d-yeffɣen di internet, c'est pas correct, axaṭer retardin tarbaɛt n la JSK bac ad d-taweḍ di lweqt ɣer unnar ideg ara uraren. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akkenni tura akkagi. Bien sûr, ad d-nuɣal mbeɛd ad nwali ma llant kra n les réactions, ladɣa Milud Ḥemdi ad d-ifk mebla ccek, ad d-ifk ṛṛay-is ɣef wayen i d-yeḍran, amek i tɛedda, amek i yettwali ar zdat. D acu kan, déjà, le fait, axaṭer la JSK, généralement, tineggura-yakini, neɣ ma deg mi tebda tilɣuɣa, ad turar, ad turar, ya meɛna di ddqayeq tineggura i txeṣṣer, i tettlaci, i txeṣṣer, acḥal d abrid ad txeṣṣer akkagi. Donc, ass-akini, lḥemdullah, teṭṭef am di dqiqa taneggarut, tuɣal-d avec un point, d lɛali-yas un point, tura ilaq ad terbeḥ dakini, u diɣen 0-0, c'est un score piège, akken s-qqaren, xaṭer ma yella tarbaɛt-ina dihina, xas yeɛni tura c'est un championnat, c'est un mini championnat, rebɛa trebbuyaɛ, trebḥeḍ, ad tawiḍ les points, terbiḥeḍ ara, ur tettawiḍ ara, ma txedmeḍ match nul, c'est un point. Donc, mačči d l'élimination anda tezmer ad d-truḥ terbaɛt n Petro Luanda, ma terbeḥ dakini, ad tawi le double, c'est pas une élimination. Donc, tura, il faut, ilaq ad d-tawiḍ un maximum de points. Dihina un point, dakini ma terbeḥ, les points dakini tlata, voilà, ad tɣaẓ, ad tili gar imezwura, et ainsi de suite, ad qualifient snat, bien sûr, voilà amek itteddu le championnat. Ma yeffeɣ-d kra tameddit akini, ma ffɣent-d les réactions, ladɣa n Ḥemdi, ad tent-id-nawi, ad nseyyi, ad nefhem d acu yeḍran akkit dihina. Voilà, bɣiɣ ad as-id-awiɣ, llan widak i ma ahat ur ssawḍen ara ad ẓren même le résultat, nna-yas ad as-id-nawi akkagi, ad nexdem srid, anda ad teslem, ad teẓrem, wid ur neẓri ara, ad ẓren belli la JSK attan tuɣal-d dihina, Petro Luanda, s ulac ar ulac, ulac ar ulac, d acu la JSK tewwi-d quand même yiwet tneqqiḍt, donc mačči d ulac. D wakini kan ara wen-id-iniɣ, wen-d-sɛeddiɣ kra n ttṣawer i d-tefka la communication n la JSK. Voilà, donc fkiɣ-awen-id l'essentiel n wayen i d-nwala, i d-yeḍran. Qqimet-d yid-neɣ tameddit-agi deg yiḍ-akini, ma llant-d les réactions, ma yella-d kra n wejdid, bien sûr, ma yella-d kra n wejdid, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer-akini, ad tent-id-walim.